Уус Алдан улууһугар тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрин сүбэ мунньаҕа буолан ааста. Мунньахха оттооһун, үүт туттарыытын, кыстык боппуруостарын тула кэпсэттилэр. Быйылгы былаан туолуутун, хаһаайыстыбалар ситиһиилэрин туһунан сиһилии Нарыйа Бочкарева. Быйыл улууска үүтү туттарыы былаана 4500 тонна. Билиҥҥи туругунан былаан бэйэн бырыһыан эрэ туолан иһэр. Улуус дьаһалтата бу хаалбыт биэс ыйга үүт былаанын туолуутугар атырдьах ыйын 14 күнүгэр 509 нүөмэрдээх анал дьаһал таһаарда. Бу заготовителлэрбитин кытта кэпсэтэммит, туох закупочнай сыананы үрдэтии сыала-соруга турар. Хаалбыт ыйдарга, онуттан кыһыҥҥы ыйдарга бу заготовителлэр бэйэлэрэ этэллэрин курдук холобура сылы быһа тутабыт, собуоттары үлэлэтэбит диэн. Үүт сыллааҕы былаанын туолуутугар биир төһүү күүһүнэн Арыылаахтааҕы быйаҥ хаһаайыстыбата буолуоҕа. Манна Алтайтан кэлбит үрдүк хааннаах боруода сүөһүлэри үчүгэйдик көрүү-истии, аһатыы ирдэниллэр. Билигин күҥҥэ иккитэ ыырбыт. Ону буоллар ханна эрэ хайыахпын баар. Өссө сайдан үстэ ыырга киллэриэхпин баар. Оччо дьэ үүппүт олох элбэхтээх. Ынахтарбытын билигин үөрэтиэхпитин наада. Иккис боппуруоһунан оттооһун хаамыытын көрдүлэр. Улуус үрдүнэн быйылгы от былаана 31 700 тонна, онтон 22 244 тонна от оттонно. Ити 76 ыалай аҕыс бырыһыаҥҥа тэҥнэһэр. Онтон график быһыытынан 108 бырыһыан туолан иһэр. Саамай үчүгэй көрдөрүүлээх нэһилиэктэринэн Бэрт Ууһа 113, Курбуһах 98, Дүпсүн 92 бырыһыан толорон иһэллэр. Быйылгы сайыҥҥа үрэх уута кэлэн Тандыҥыр нэһилиэктэр сүрдээх усубалаһын үөскээбит эрээри, билигин тиит-арыы бэйэлэрин нэһилиэктэрэ сыллааҕы былааннарын 76 бырыһыан толордулар. Ол гынан барыта Байаҕантай нэһилиэгэ бүгүҥҥү туругунан сыллааҕы былаанын биэһин эрэ бырыһыан толорон иһэр. Онон биһи улууска бу нэһилиэктэри көмөлөһөр сыалтан алта мобильнай бригада тэрийдибит. Бу бригада бүтүн күн бүгүн 400 тонна бэлэмнээн олороллор уонна атыыга диэнтэн нэһилиэктэр эмиэ тыһыынча тонна курдугу бэлэмнээтилэр. Таатта, Чурапчы эҥэр наадыйар буолахтатыллыахпыт диэн. Быйыл кураан күннэр тураннар Баатаҕайдааҕы Биэттэ бааһынай хаһаайыстыба 95 тонна ячмени хомуйан бүтэрэн, сэлиэһинэй хомууругар киирэн түөрдэнтэн тахса тоннаны хайыы-үйэ хомуйда. Бу мунньах түмүгүнэн от былаанын толорорго хаалбыт биэс ыйга кыһыннары үүт туттарар усулуобуйаны тэрийэргэ, хонтуруоллуурга, сүөһү этин туттарыы тэрээһиннээхтик ытылларын туһуттан буойуна сыахтарын эрдэттэн чөлүгэр түһэрии үлэтин саҕалыырга уураах ылыннылар. Нария Бочкарева, Дмитрий Сивцев.